Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyiaj Foom Kwv has nrug rau ntawm ib yam ib sij story. Hnub no kuv yuav muab tej keeb kwm muaj tseeb sau rau tej ntaub tej ntawv muaj ntau ntau zaaj has ntsig txug txuj kev es tam sim nuav lub teb chaws Suav, lub teb chaws Nyij Pooj, lub teb chaws Kaus Lim lug moog rau lub teb chaws Nyij Pooj, Philippines moog rau Nyij Pooj txuj kev ntsim sab. Ntawm nuav yog ib zaaj ntawm ntau ntau zaaj es mej rau hov soj ntsuam noog tau lub hauv paug lug tes tas EM4 los yog lug Amelikas puab txhais tau lawm has tas Comfort Women. Cov ntawm nuav tau tshwm sim naj nub nim nuav lub teb chaws Suav, Kaus Lim Qaum Teb, Kaus Lim Qaab Teb, Philippines yeej tseem tsis tau tau tso tseg txuj kev ntsim sab. Es kuv yuav muab thaam ua ntu quas zus has tas tej xwm txheej kev ntsim sab ntawd yog vim ua li cas. Thaum ntej thaum u tes cov Nyij Pooj ntawm nuav ua tsov rog zag thib ob, lub teb chaws Thaib yog ib lub teb chaws es tsis tau zwm los tsis raug tuav lug ntawm lub teb chaws Nyij Pooj. Lub teb chaws Thaib kuj tau yuav cov Nyij Pooj los Nyij Pooj tuaj lug moog tsim cov kev tsheeb qaaj los yog ua choj hlaav dlej lug moog tsim tej vaaj tej tsev. Thaum lub sij hawm ntawd Nyij Pooj yog ib lub teb chaws es nwg muaj txuj ci sab dlua lwm lub teb chaws lwm tsaav tuab neeg. Nyij Pooj txhad le tuaj moog nyob rau huv lub teb chaws Thaib. Thaum nyob teb chaws Thaib puab tuaj tsim txuj kev tsheeb qaaj ntawm lub teb chaws Nyab Laj nkaag rua huv lub teb chaws Khab Mees, lub teb chaws Khab Mees tawm moog rua huv lub teb chaws Thaib, teb chaws Thaib moog rua ntawm Phab Mab hab yuav moog kuam txug rua tom lub teb chaws India. Ces kuj muaj cov xwm txheej zoo li ntawm nuav. Thaum puab tuaj ces puab tuaj teeb cov camp ib qho rua ib qho, ib thaaj chaw rua ib thaaj chaw nyob rua huv lub teb chaws Thaib ntawd. Puab tuaj ces yog cov tub rog nrug rua cov tuab neeg es txawj txuj tuaj tsim, tuaj ua kev tsheeb qaaj, ua choj hlaav kev, tuaj tsim tej vaaj tej tsev, kuj tuaj taag nrho coob coob heev tuaj moog rua ntawm lub teb chaws Thaib. Txuj kev yuav dlaws tso txuj kev nqhes ntawm cov txiv neej ntawm cov tub rog Thaib ntawd nuav ces kuj muaj cov tub laag tub luam yog tuab neeg Nyij Pooj kuj tau moog coj cov ntxhais zoo nkauj ntawm lub teb chaws Suav, lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb, Qaab Teb tuaj moog nrug puab ua laag ua luam nyob rua lub teb chaws Thaib. Puab tuaj xaub Thaib tej vaaj tej tsev ces puab kuj tau coj cov ntxhais txawv teb chaws ntawd tuaj moog nyob rua huv puab cov chaw cov tsev kws puab xauj ntawd. Thaum twg cov tub rog los yog cov tuab neeg ua kev puab sab sab, puab lim lim, puab xaav lug moog su dlej su num nrug tej ntxhais ntawm nuav nyob, puab yuav tsum tau rov qaab lug moog rua ntawm cov chaw es cov Nyij Pooj tau coj cov ntxhais zoo nkauj ntawd tuaj moog nyob rua cov tej chaav tej hoob los yog tej tsev tej tsev. Huv lub teb chaws Thaib ces puab hu ua tas cov ntxhais nrhav noj nrhav haus, tab sis cov nuav mas yog raug yuam hab raug nteg ntawm lub teb chaws Suav lug rua teb chaws Kaus Lim Qaum Teb, Qaab Teb, Philippines coj tuaj moog ua dlej ua num. Ib chaav twg nwg muaj 10 leej rua 20 leej, nyob sij xyaw pij ntsuav tsis paub, puab yeej tsis paub puab cov lug, ib ob tug paub, nyag paub nyag cov lug ces puab nyob ua ke rua huv, puab yeej tsis paub ib lub lug Thaib hlo le. Cov tswv es coj cov ntxhais ntawm nuav tuaj ces yog Nyij Pooj los yog ib cov quas puj Nyij Pooj tuab yam nkaus na, puab yog cov tuaj moog ua cov num zoo li ntawm nuav. Nyij Pooj txhais tis lub npe hu EM4, Amelikas txhais li has tas Comfort Women, cov nuav yog Amelikas tim hu Nyij Pooj tim, Nyij Pooj ib lub npe. Nyij Pooj yuav tsum moog coj cov ntxhais ntawm cov teb chaws es lub teb chaws Nyij Pooj tswj hab kaav tau tuaj moog rua lub teb chaws Thaib. Thaib Nyij Pooj ces tsis tau yog yeeb ncuab, Thaib Nyij Pooj yog phooj yog ywg txuj kev sib raug zoo, kev yuav lug moog tsim teb tsim chaw. Nyij Pooj txhad le txav txim sab kom txhob cas cov txiv neej, cov tub rog, cov tuab neeg ua dlej ua num muaj feem xyuam yuav moog quab yuam cov ntxhais Thaib ces yuav muaj cov teeb meem tshwm sim nyob rua huv lub teb chaws Thaib. Puab txhad le yuav tsum moog coj cov ntxhais nyob rua txawv teb chaws, cov teb chaws puab tswj ntawd tuaj moog ua dlej ua num pauj, tab sis cov nuav yog cov tuaj moog dlawm cov tub rog, cov tuab neeg ua dlej ua num txuj kev nqhe lug ntawm cov txiv neej. Thaum chuv rog zag thib ob ntawd ces Nyij Pooj txhaj le ua tug xeeb keem zoo le ntawd os. Thaib txhaj le muab tis cov chaw ntawd ua qhov chaw nrhav noj nrhav haus los yog nam ndlav, ces puab muab faib thoob pes plawg nyob rua ntawm Asia. Asia thoob pes plawg ces muaj 400 thaaj chaw yog Nyij Pooj ua tug tswj. Nyob rua huv lub teb chaws Thaib ces yog ib qhov chaw. Huv taag nrho cov ntxhais lub sij hawm tsuv rog zag thib ob qhov tsawg kawg kag no ces cov Nyij Pooj tau quab yuam cov ntxhais ntawm cov teb chaws kuv has ntawd, muaj cov ntxhais zoo nkauj tau raug lub teb chaws Nyij Pooj coj tuaj moog ua nam ndlav los yog coj tuaj raws cov tub rog, cov tuab neeg ua dlej ua num txuj kev nqhe nyob rua 400 thaaj chaw nyob rua ntawm South East Asia. Cov ntxhais ntawm nuav tau chim sab hab npau tawg, tsis paub lug, tsis paub has le caag, tsis paub yuav ua le caag hlo le. Cov ntawm nuav puav leej has tsis tau lug, ntsej muag rua dlub ncwb ncab, nyob qhov twg los nyob tsis muaj lub chaw luag, tau tug kuj tau nyuaj sab kawg, tau raug muab xaa huv tej nkoj hlaa hav txwv tuaj moog, ces muab xaa rua tej kev tsheb nqaaj tej tsheb tuaj moog faib rua ntau thaaj chaw. Nyob rua ntawm 400 thaaj chaw ntawd ces puab kuj tau sib hloov cov ntxhais ntawm nuav moog moog lug lug kom cov ntsej muag yuav tsum yog ntsej muag tshab, txhob yog cov qub tag moog le. Ces cov tub rog es tuaj moog ua dlej ua num ntawd puab kuj tsis xaav siv cov ntsej muag qub moog moog lug lug, ces ib paab twg tuaj moog nyob, nyob le ob rau peb lub hlis ces puab rau qhov xaav ib paab tshab tuaj moog es sib hloov le ntawm nuav. Huv le teb chaws Thaib ces puab tsim tsaa nyob rau ntawm Kanchanaburi thaaj chaw ntawd, hab qhov thib ob ces nyob rua ntawm Lampang. Ob qhov chaw ntawm nuav yog ob qhov chaw Nyij Pooj xub xub tuaj moog nyob rua ntawm thaaj chaw ntawm lub teb chaws Thaib. Cov ntxhais ntawm nuav raug quab yuam ua dlej ua num es nrug cov txiv neej pw no ces 24 xyaa los yog xyaa nub 24 xuab moos. Yog thaum twg muaj cov tub rog, cov tuab neeg ua dlej ua num nkaag tuaj moog lawm ces txawm yuav nkeeg yuav sab npaum le caag los yuav tsum luag ntxhwb ntxhi xwb, has le yuav hum tus thawj coj lub sab. Tsis taag le ntawd puab tseem xaav moog rua ntawm cov thawj coj, moog rua ntawm cov khaib tub rog. Yog has tas cov thawj coj cov khaib tub rog order los yog xaaj tuaj moog lawm ces tus nais tseem xaav coj moog rua ntawm thaaj chaw los rua ntawm lub khaib tuab yam nkaus. Ntawm cov kev tsheb nqaaj ces puab muab ua ib station, ib station, ib station, ces puab kuj xaav le ib station twg le tsib tug ntxhais los rau tug ntxhais moog rua ib lub station tuaj ib mos, ces puab ho muab cov hov hloov coj mus tso rua lwm lub station dluav. Ces ib paab pawg tuab neeg ntawd ces yuav tsum muaj le 60 tug txiv neej nyob rua thaaj chaw ntawd, ces cov ntxhais yuav tsum moog rua ntawm 60 tug txiv neej es nyob rua ib lub station ntawd, yuav tsum tau mus yug cov txiv neej ntawd le ib mos, ces taag kis puab ho xaav tsib rau tug tuaj mus hloov tsib rau tug ntawd, ces tsib rau tug ntawd rua ho raug muab xaav moog rua lwm thaaj chaw tuab yam nkaus. Ces txhais tau lawm tas ib tug ntxhais ntawd yuav tsum yug 10 tug txiv neej tuaj ib mos, mas puab tsuas yog muaj npaum le ntawd kom cov txiv neej ntawd txhaj le dlawm tau nug txuj kev nqhe hab txhaj tsis moog thaab cov ntxhais Thaib nyob huv teb chaws Thaib txhaj le yuav tsis muaj teeb meem. Muaj qhov tug ntau tug kuj tau txav txim sab thaum puab nyob rua huv cov tsev ib xab ob xab dlav ntawm qhov rais moog rua huv plawv kev los yog rua huv saab nraud saib puas yuav tuag los kuj tsis tuag. Qhov tug puab kuj tau tua puab tug kheej lug ntawm rag khi ceg dlaab es dlais ceg dlaab tuag los kuj muaj. Vim txuj kev ntxhuv sab, txuj kev ua dlej ua num tsis muaj nub xaus, tsis muaj nub taag. Tsis taag le ntawd cov huam nab es tau coj puab moog ntawd, thaum puab tseem muab cov ntxhais ntawd nce cov nkoj moog thaab rua cov tuab neeg nyob rua ntawm ntug dlej es taab tom ua dlej ua num yuav tsum nqa ib lub tog rau ncoo nrug rua ib dlaim ntaub los yog dlaim lev nrug tug ntxhais ntawd. Yog tug txiv neej Nyij Pooj nyob rua tim ntug kev los yog tim saab ntug dlej has hum nqe lawm no ces tug huam nab ntawd yuav tsum thauj cov ntxhais ntawd coj mus rua ntawd, es nwg nyam tus twg ces nwg taw teg rua tus hov, ces tus hov nwg yuav tsum khaws nwg dlaim lev nwg lub tog rua ncoo los dlaim ntaub moo, ob tug mam mus nrhav chaw nyob rua tom hav zoov. Ces thaum dlaws lub chaw nqhes taag lawm no ces tug txiv neej ntawd mam xa tug ntxhais rov qaab lug nce lub phuaj los lub nkoj ntawd moog rua lwm qhov. Ces cov huam nab Nyij Pooj ntawm nuav yeej tau muab cov ntawm nuav xaav le ntawm nuav nce tug dlej moog moog lug lug rua ntawm cov tub rog lug moog rua cov es tuaj ua kev tsheb nqaaj lug moog rua cov tuaj moog ua vaaj ua tsev nyob rua huv lub teb chaws Thaib. Thaum kawg cov ntxhais xaav ntawm lub teb chaws Suav, Kaus Lim qaum teb, Kaus Lim qaab teb, Philippines tuaj moog saab hab pheej muaj cov txuv puab tug kheej tuag lawm. Cov tub rog Thaib los cov huam nab ntawm nuav txhaj le nrug cov Thaib ntawm nuav ces los cas has tas ib paab twg yuav 15 leej kom cov Thaib moog nrhav cov ntxhais Thaib tuaj moog koom rua cov ntxhais Nyij Pooj ntawd. Ces Nyij Pooj nrhav yim leej es 15 leeg no ces puab kuj thaam hum le ntawd. Tab sis ntawm yim leej es lub teb chaws Nyij Pooj nrhav ntawd ces feem ntau tsis yog ntxhais Nyij Pooj, yeej yog Suav lug moog rua Kaus Lim hab Philippines nkaus xwb. Tug nqe es puab yuav siv ib zag ntawd no ces tug thab ham qhuav qhuav xwb ces ib zag es nrug tug ntxhais ntawd ua ke ces yog 1 npaj nyob rua lub sij hawm ntawd. Ho yog tug nai es luj zog lawm ne ces puab yuav 1 npaj hab 5 xav taas los yog 5 xab lees. Yog coj moog pw ntau tshaaj qhov ntawm ib lub xuab moos lawm ces yog 2 npaj hab 5 xav taas. Yog moog kag lawm ib mos es mam le xaav tug ntxhais rov lug los yog tug ntxhais mam le lug no ces yog 4 npaj hab 5 xav taas tuaj ib mos. Yog tug nai tsis luj es loo ntawm tug nai no ces puab tsuas tshawj le 4 npaj tej ntawd xwb. Ces txuj kev ua luam muag cov ntxhais Nyij Pooj, Kaus Lim, cov ntxhais Suav lug rua Philippines ces puab muag le ntawd txhua nub. Txawm yog yuav nyob ntawm ntug dlej es puab yuav yuav los yeej yuav tug nqe, txawm yog moog tuaj cuag puab los yuav yuav tug nqe, yuav tsum qheb phees qheb music, yuav tsum muag dlej muag cawv nrug. Ces cov tuaj ua laag ua luam puab txuj kev ua luam nrug cov ntxhais puab yeej ua le ntawd. Xyoo 1951 ces thaum ntawd muaj ib qhov teeb meem tau tshwm sim hab le ua rua qhov ntawm nuav nchaav thoob plawg ntawm lub teb chaws Thaib ces newspaper txhaj tso tawm. Vim thaum ntawd tug huam nab Nyij Pooj yog ib tug quas puj es kaav cov ntxhais ntawd, nwg muaj ib tug yawm tub ceev xwm Thaib tau tuaj moog thaam los tuaj moog ntxag cov ntxhais nyob rau ntawd. Ces thaum tuaj txug ces tug huam nab Nyij Pooj es yog tug quas puj kaav cov quas puj ntawd tau npuaj tug tub ceev xwm ntawd lub plhu, ces thaj le tshwm sim ib co teeb meem has tas qhov Nyij Pooj tuaj mus nyob huv lub teb chaws Thaib es ua tug xeeb keem zoo le ntawd yog txhum txuj kev li kev cai nyob rau huv lub teb chaws Thaib lawm. Ces puab txhaj le lug moog sib khu cov teeb meem ntawm nuav kom tsis pub kom cov teeb meem ntawm nuav nrov moog txug rua tug huam nab luj nyob rua tom Koos Thej. Txhaj muab npug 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 tab sis npug tsis tau, thaum kawg cov lug ntawm nuav kuj fuab laim moog txug rua tom Koos Thej. Ces txhaj le muaj cov plaub ntug ntawm nuav has tas yog lub teb chaws Nyij Pooj tsis tso tseg txuj kev coj phem le ntawm nuav, tuaj siv puab teb puab chaw, tuaj ntaus puab cov tub ceev xwm le nuav mas yog tus Nyij Pooj nuav saib tsis taus tus Thaib. Txawm yog yuav ua rog los yeej ua tau, tseem yog yuav sib ntaus los yeej ntaus tau no ces thaum ntawd txhaj le muaj cov teeb meem tau tshwm sim nyob rau huv lub teb chaws Thaib. Thaum kawg puab kuj lug mus dlaws tso tau cov teeb meem ntawm nuav, ces has le has rua cov tub ceev xwm cov tub rog Thaib has tas qhov twg yog Nyij Pooj nyob coob no ces tso tseg cov tub rog lug rua cov tub ceev xwm xob moog saib xob moog txuam yuaj rua cov chaw es Nyij Pooj nyob coob hab xob moog koom tes nrug cov Nyij Pooj xob moog noj moog haus xob moog thaab puab cov hluas nkauj. Ua le ntawd ces yuav muaj ib qho teeb meem ces txuj kev es lug moog cog lug ib leeg tsis thaab ib leeg no ces txhaj le dlaws tso tau cov teeb meem es tsuv rog txhaj tsis tshwm sim es qhov nyuag tsuv rog thaam tuab tug hluas nkauj ntawm nuav es tug puj Nyij Pooj es tug saib cov ntxhais tuaj moog muag cev ntawd tau npuaj tug tub ceev xwm lub plhu tis dlhau lub ua kho teeb meem. Ces cov teeb meem ntawm nuav mas txhaj le muab kaw tseg cag li ntawm nuav. Ces cov Nyij Pooj es tau coj cov ntxhais Suav Kaus Lim lug moog rua Philippines tuaj moog nyob rua teb chaws Thaib mas haj le ua rua ntau ntau tug pej xeem nyob rua nub nua kag puab yeej zaam tsi taug Nyij Pooj txuj kev es tuaj coj puab tug hluas nkauj puab tug quas puj tuaj moog ua nam dlav thaum lub sij hawm puab tswj lub teb chaws Suav lub teb chaws Kaus Lim lug moog rua Philippines. Ces dlaab neeg ntawm nuav nyob rua nuav tseem naj nub sim foob cov plaub ntug ntawm nuav Nyij Pooj tub tau lug moog settle ib cov nyaj txag rua cov es tseem caj nyob rua lub sij hawm tam sim nuav them tej nuj nqe es tau quab yuam cov nuav tuaj moog ua ntxhais muag cev rua cov Nyij Pooj es puab sau cov nyaj. Ces zaam keeb kwm ntawm nuav txhaj lug moog xaus le ntawm nuav es peb mam taug qaab taug lw moog rua lwm zaam es muaj ntau ntau zaam txug cov teeb meem ntawm nuav mam le muab coj lug moog has ua ntu quj zug es peb mam le sib ntsib dlua.